Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang, anih tơjĕ, tui ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh lĕ biă, mơnit anai hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta ră anai ră ƀuh lŏm mơ̆n ta kơ tơlơi rơngot hning ayŏng adơi ah. Pă tơnao pă dŏ, khă dah ta đaŏ dŏ, ƀôdah ƀu hmâo đaŏ, Yuan ñu ƀu lui reh kơ ta ôh, ñu ngă lŏm nač kiăng djai prai ană ƀuôn sang Dega ta. Anŭn ră anai tui kâo kiăng tơña ih biă kơ tơlơi pơhing anai lĕ hmâo mă mơ̆ng anih kơ kring Dak Lak. Kơ tơlơi Yuan djai anai yua hơget kơ bruă Yuan djai kơ ñu tơ ñu breh hĭ tian bruă gơ̆ lĕ hiư̆m pă phŭn akha kơ biă dih, pô anai djai lĕ. Snăn kâo lu hĭn kâo lŏm kơkuh kơ jih jang ayŏng amai adơi. Čang kơ tơlơi anai, jing čang kơ hmư̆ tơlơi anai. Ƀiădah hmâo sa čô, ƀĭt hrơi, ƀiădah Y Got Ayun. Ñu ƀuôn Puăn, xã Ea Phê, huyện Krông Pač, tỉnh Đắk Lắk. Ñu nao mă bruă Sài Gòn, msĕ si ñu pĕ si ñu chuyển hàng nao kơ ñu pia Vũng Tàu. Snăn hrơi 20 anŭn. Jing ñu djai. Snăn mă ñu djai anai msĕ si anŭn drei ƀuh Yuan yơh, phung kơnuk kơna cộng sản ñu djai. Ƀiădah brah gơ̆ anŭn mơ̆ng dŏ truh kơ msat dih. Ƀiădah ñu laĭ ñu khám tử thi anŭn dih pơhmô chữ ký. Ayŏng ñu, adơi ñu, mă ayŏng mĕ djuai ania ñu kơ dih. Anai brah plĕ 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 anai kâo lăng anai. Ñu djai ñu mă, tlĕ mă boh la đôč. Snăn drei ƀuh tơ anai ñu čih si ñu čih tơ anai kâo răk biă hlăm tơlơi ñu čih anai. Y Got Ayun, ƀuôn Puăn, xã Ea Phê, huyện Krông Pač, tỉnh Đắk Lắk, Yuan bi mdjiê, mă jih kơ boh tê gơ̆ hlăm mlam gơ̆ mă bruă ti Sài Gòn. Ngă bảo vệ hlăm công ty, ti ñu bi mdjiê gơ̆ hrơi 20 mlan 12 thŭn 2024. Ƀiădah truh hrơi 22 mlan 12 thŭn 2024 hrơi anŭn jing dơr gơ̆. Snăn ih pơmĭn si ngă tơlơi anai, ih pơmĭn djuai ania drei djŏ sa čô anai ôh. Sa ih pum ƀuôn să hrơi ñu pia mùng 8 tháng 3, kơnuk kơna bi mdjiê gơ̆. Wơ̆t ih anŭn samơ̆ ih Trăn. Ăt kơnuk kơna mdjiê mơ̆n. Mrâo anai msĕ si Yuan mdjiê mơ̆n, msĕ si ih Nhật mdjiê ih Tương hă? Trương. Ih Trương. Ih ƀuh mơ̆? Si ngă ih ƀuh ih rơngot hning hă, Yuan mdjiê drei. Snăn anai drei ƀuh ih laĭ tơ̆n Yuan jăk. Kơnuk kơna cộng sản jăk mơ̆ mơ̆ jăk ôh, ñu duah mơneč tơdang bi mdjiê drei. Ñu mdjiê drei, ñu mă boh la msĕ si drei ƀuh anŭn Y Got Ayun anai. Ñu mdjiê. Ƀiădah tơdah ñu brah anŭn, ñu mơ̆ čang duah nguyên nhân tơlơi ruă anai mơ̆. Msĕ si rơpian ñu mơ̆ mơ̆, ñu mơ̆ anŭn ayŏng anai adơi adih mơ̆ gơ̆p djuai gơ̆ ký, brơi brah kơ brah. Khám tử thi. Anai chưa có Yuan pia sự cho phép. Anŭn khám tử thi anŭn kâo mơ̆ mơ̆ chấp nhận ôh tơlơi anai. Tui si ih ƀuh si ih ƀuh. Ok. Bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang lĕ bơni kơ ih kơ tơña kơ tơlơi anai ta ƀuh djơ̆ bruă đe ôh ñu kiăng djai kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Ñu yua lŏm nač lu dră. Anŭn anai pô anai ta ƀuh lĕ tui Ayun Y Got anai. Kơ tơlơi ñu mă bruă kơnơ̆ng bảo vệ. Leh dơ̆ng tŭ dram gơnam mă mơ̆ng Sài Gòn, pia anŭn anih Vũng Tàu dih. Samơ̆ kiăng tơlơi khai kơnuk kơna tơm gơ̆ lĕ jing mơnuih djai đột quỵ ñu lĕ. Djơ̆ lĕ. Samơ̆ tơlơi djai đột quỵ anŭn lĕ, đơ hlâo ñu khám tử thi, kiăng tơlơi luật pháp Việt Nam. Ñu khŏm hmâo pô sang ký lŏ. Djơ̆ lĕ. Samơ̆ ră anai anŭn ƀu hmâo pô sang ký ôh. Tui ñu tự khám tử thi tự breh kơ ñu pô mơ̆ng anŭn tai boh gơ̆. Thâo ƀuh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn phương hướng mơneč kơ đang ƀuôn sang anai mơ̆ng anai pơ anăp ta ƀuh riêng kơ thŭn 2024 anai lĕ hmâo dŭm čô djai. Djai tương tự msĕ ih. Tơlơi ñu djai lĕ yua mơ̆ng tơlơi gŏm. Anŭn anai thông tin anai lĕ mơi pih pang mơi cung cấp, ƀing ayŏng adơi met wa ta cung cấp brơi kơ mơi lĕ mơi hmâo mă, lĕ mơi thâo, kơ hăng lĕ mơi pơñen. Ƀu djơ̆ riêng kơ sa čô cung cấp thông tin lu mơnuih cung cấp thông tin kơ mơi. Thậm chí trong nội bộ đảng, mă bruă kơnuk kơna ăt cung cấp mơi mơ̆n. Cung cấp kơ ta mơi. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiểm chứng kơ tơlơi thông tin anai lĕ jing djai ƀu djơ̆ đột quỵ ôh. Djai lĕ đang kơnuk kơna ñu mă sĭ kơ pô anai gơ̆ kiăng plih tai boh gơ̆, ñu djai gơ̆. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu thâo phô ƀu khĭn pơkơdơ̆ng ôh, kơ tơlơi kơ bruă leh dơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna lĕ, hiư̆m pă kơnuk kơna tơm djai lĕ ñu ơ tơ anŭn yơh. Leh dơ̆ng ka ôh met wa. Mă mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh leh, yua dah anai lĕ giăm hrơi Noel. Anai lĕ jing lơ 23, blan 12 thŭn 2024. Kơčưm tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Tui Việt Nam ñu hơ̆k mơak mơai tăm yơh, kơ tơlơi ñu kiăng, ñu mong muốn trở lại, ñu yua ứng cử Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ñu pô mong muốn anai yơh. Samơ̆ mơ̆ng anŭn 143 quốc gia. Arăng ƀu kiăng tŭ ư tơ ñu mŭt hăng tơpul anŭn ôh. Tui hăng sơkai pô mă bruă Phạm Thu Hằng. Ñu tơ kêu tơ đại tăm tơ ngao, kêu ngao tăm yơh kơ tơlơi Việt Nam hơ̆k mơak tăm yơh kơ tơlơi thực thi kơ bộ luật nhân quyền. Mơ̆ng anŭn lĕ luật tự do thông tin, tự do báo chí. Ñu ƀuăn krong anai hiam klă lĕ ñu lĕ. Samơ̆ abih bang bruă mơ̆n anŭn, sơkai Hồ Đức Việt, mơsĕ ƀơh, kơ tơlơi jĭt lĕ anai. Hồ Đức Việt ñu lĕ mong muốn đôč ka ƀu lĕ chắc chắn ôh. Samơ̆ Phạm Thu Hằng, tăm lĕ ñu lĕ chắc chắn lĕ ñu lĕ. Anŭn anai dua čô Bộ Ngoại giao Việt Nam anai, ñu hứa suông ƀơi hội đồng, hứa suông ƀơi người dân tơ ñu, laih dơ̆ng mơ̆ng anai hơnai lu arăng chỉ trích kơ ñu. Anŭn kâo kiăng tơña yua đăp ih ƀiă kơ anai, kơ tơlơi ñu ngă mơnuih ană ƀôn sang tui hơnai lĕ ih ƀuh Ayun dêh. Kơ arăng djai, mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă tui mơ̆ ñu trở lại, kơ tui hăng ñu mong muốn anŭn, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc anŭn, tui ƀuh. Ăt djŏ msĕ si tơlơi djai msĕ si gŏt Ayun anai ôh. Ƀiădah tơlơi lu tơlơi, msĕ si drei ƀuh êlâo dih ñu vi phạm tơlơi kơ ñu ba sa čô mơnê ngă hră mơar, nao ti Ả Rập Xê Út, yơh. Ñu pơdjai tơ dih lĕ anăn anai kâo rơbit lĕ mơh. Siu Xuân. Siu Xuân anŭn. Lĕ anai hĭn ñu pia anŭn Việt Nam vi phạm tôn giáo, về nhân quyền. Anai hĭn arăng đưa vào danh sách CPC. Lĕ anŭn á, arăng đưa vào danh sách ñu pia theo dõi đặc biệt, quan tâm đặc biệt, cho có nghĩa là arăng lăng tơlơi soh ñu. Ƀiădah ñu kơtưn mơ̆ ñu ngă tơlơi anai. Tơlơi Yuăn djai ană Đêga drei djŏ sơnai ôh, ñu lợi dụng ñu pia anŭn nước đục thả câu Yuăn pia. Mơ̆n djŏ ƀiă mơ̆ng. Snăn kâo ƀuh anai ñu thŭn 2009, anai ñu hĭn 2010, ti ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Hlăm anŭn Y Din. Djuai Hra, ayŏng Y Siu, met Y Siu anai, Ama Ngăn anai. Ñu Ama Như. Anŭn ñu bị tai nạn. Ñu bị tai nạn anŭn msĕ si anŭn dua čô. Wĭt anŭn ñu lŏm čih tăm mơnuih anŭn. Mơtam mơtam brơi amĭ ama kơ djuai ania kơ brơi pŏk ôh. Ñu mâo đĕt lĕ anŭn. Ƀiădah djai anai ñu ka djai ôh. Ƀiădah ñu có thể ñu mâo tử thi ñu mă ƀuh la kơ lĕ. Lĕ sa, dua anŭn kâo ƀuh msĕ si kơ tơlơi Ama Na, Y Vơn, Ksơr. Ih dai tơ anai ƀiădah ñu 2015 anai ñu. Snăn drei ƀuh anŭn ăt tai nạn mơh. Tai nạn mơh, ñu arăng pia anŭn mâo mâo, arăng pia anŭn nghiêm trọng mơh, ƀiădah anŭn tơlơi anŭn ñu pia anŭn sat kơ arăng pia anŭn ƀu brơi anŭn msĕ si gôm ƀu brơi, brơi pŏk mơh. Snăn Yuăn ñu ƀuh. Anai hĭn phung bác sĩ ñu cấu kết phung anŭn. Ñu čang pia msĕ si phung đặt hàng, đơn hàng anŭn. Msĕ si čang ñu pia anŭn thận anai. Čang kơ boh anai. Ya bộ phận anŭn mơ̆n anŭn. Đa lă anai dih anai. Anai, ñu lăng mơnuih anai mâo khả năng hơdơr hơdip ôh. Ñu hlŏng mă mơ̆n anŭn msĕ si drei ƀuh gŏt Ayun anai. Ƀuôn Păn, xã Ea Phê, huyện Krông Pač, tỉnh Đắk Lắk anai. Lý do nguyên nhân tại sao Yuăn pia ñu ƀu mâo thông qua djŏ djuai ania dih ôh, ñu tự thăm tự tử thi. Lu mơnuih djai brơi mơ̆n dih, sơngai ƀu thăm tử thi. Anai khăm tử thi. Anŭn drei ƀuh là một vấn đề drei đang chú ý mơ̆. Đang quan tâm. Nghi vấn. Nghi vấn. Yua anŭn mĕt wa, kơ abih bang bruă ană ƀôn sang Đêga ta ƀuh kơ tơlơi hơdră lĕ mă bruă ƀing Yuăn hă anai lĕ ñu kăng prai lu biă mă kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn mơi dŏ anih ta ƀuh kơ ƀơi, ƀơi ƀuh lŏm ta kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ tơdah ƀing ih ƀu thâo răng ôh. Ƀu thâo pơmĭn khă dah ih mă bruă Yuăn, khă dah ih dŏ mă kơnuk kơna ta mơ̆, samơ̆ abih bang bruă ñu lăng ih sa čô mơnuih Đê, mơnuih Jrai ñu ƀu lui kơ ih ôh. Mơ̆ng cơ hội kơ ñu yua kơ ih lĕ. Mơ̆ng ih ñrăng pral, mơ̆ng cơ hội ñu kơƀah mơnuih. Ƀôdah pô čar anai, pô čar dih kiăng blơi tai boh, ƀuh ñu pơkơmă ană ƀôn sang ta yơh. Đêga ta lĕ ñu kiăng yua tui lĕ yua dah ană ƀôn sang ta lĕ ƀu hmâo khả năng ôh, tơlơi kiện cáo, tố cáo tơ ñu. Anŭn ñu mă ană ƀôn sang ta. Yuăn ñu kơ̆t, Yuăn ñu lu mă, Yuăn kơ̆t ñu ƀu dưi mă. Yuăn ñu pô, ană biă ñu pô, kơnung djuai ñu pô mĕt wa. Yuăn anŭn kơ tơlơi anai lĕ ñu khŏm kơluai kơ ană plei pla Đêga ta pô. Tơlơi pơmĭn ta ñu ƀu kiăng ôh samơ̆ boh lia tai boh ih dih. Ñu mă hă anai thai ƀuh hă anai lĕ ñit ñu Trung Quốc, ñu hmâo chế tạo ƀôdah mơnuih tha leh, ƀôdah mơnuih ruă ung thư, ƀôdah phổi. Lu mơnuih ñu blơi kơ bệnh viện. Ñu kơ bệnh viện ƀu hmâo ta, tăp năng ñu bắt cóc mơnuih. Ană ƀôn sang Đêga anai ƀu hmâo ta đai răng hĭ mơ̆ anai yơh. Đa mă bruă mơ̆ng công ty anai công ty dih, ñu dưm tơlơi soh kơ đa djai đột quỵ tui hăng Ayun Mlô anai. Ayun anai. Gŏt Ayun. Gơ̆ mă bruă công ty anai dih anŭn jing brơi gơ̆ yua hăng ta djai tăp năng có thể ñu lĕ lĕ. Djai đột quỵ có thể ñu yua hăng thuốc mê, cái mê. Anŭn kơ ñu thâo mă. Leh dơ̆ng cái mê anŭn lĕ ñu djai hĭ gơ̆ anŭn lĕ ƀu hmâo kết quả hăng kơnuk kơna ƀu hmâo giám sát ôh kơ tơlơi thông tin, leh dơ̆ng ƀing ñu yơh, ƀu brơi ană ƀôn sang thâo, leh bạn bè kơ kăn hmâo chữ ký lĕ mơ̆ ƀơi anŭn. Yua anŭn hă anai arăng tŭ nghi vấn kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn djai. Tơdah anai sĕ si ñu wĭt sang anai tê, Yaih lăng. Pŏk lăng, sĭt ngă, lăm boh la ñu dŏ mơ̆ hă. Yơh lah. Tơdah ƀu dŏ ñu mă hă anŭn. Kơ yua anai hĭn lu tơlơi arăng čang đặt hàng, sĭt sĭt rơpa anŭn, pŏk anai dih, arăng tê ƀu phung mă bác sĩ ñu thâo bruă anŭn. Anŭn Dega dih hĭ mă bruă đa công ty anai dih anŭn đăm nao sa čô, dua čô. Nao lu biă, lu mơnuih biă, tơ mơ̆ng dua čô tơ dlông. Yơh lah. Thâo krah lăm mơnuih anŭn mơ̆ djai, ñu lĕ djai krơpet, ñu čang blah ñu djai. Yơh. Anai hĭn ñu tlŏ ih đa thŭk mê, mơ̆ dih anŭn, ñu blah mă thăt mơ̆ mơ̆. Yơh. Săn yŏng mơ̆ dih. Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, hrơi anai lĕ jing lơ 23 laih. Tŏ mơ̆ hrơi mơgi, truh kơ hrơi Noel, prăp met kơ hrơi Noel, hơ̆k mơak. Anŭn mơi dŏ anih tai ƀôn kơbưi mơ̆ mơ̆ ta kơt ôh, čuh lŏm tơ ih, kơnơ̆ng mơi mơtăp mơtăn Jrai New Free, tar ƀar lŏn ala, brơi ƀing ih hơ̆k mơak kơ hrơi Noel, lĕ brơi thâo kiă kriê ană ƀiă, ană dăm, ană dra tơ ih, lĕ thâo gum gôp, thâo pơlir ta ƀôn sang, čang jai ta dŭm lam met wa. Bơni ƀôn sang khăp yơh.